Ayɣer d-yenna Ṛebbi: "ومن شر حاسد إذا حسد"? Xaṭer llan tlata leṣnaf n wigad iḥesden. Ilaq ad ten-nefhem mliḥ. Ṣṣinf amezwaru, yessirim nniɛma i k-ifka Ṛebbi ad tuɣal ar ɣur-s. Iwala tesɛiḍ tazmert, ad s-iqqar Ṛebbi: "Efk-iyi-d tazmert n winna." Ur s-iqqar: "Efk-iyi-d ar ɣur-k." S-iqqar: "Tinna, efk-iyi-tt-id." Txedmeḍ ttiǧara, terbeḥ, ad s-iqqar: "A Ṛebbi, efk-iyi-d ttiǧara-nni-ines." Mkul ḥaǧa i iwala deg telha, iqqar-as: "Efk-iyi-tt-id i nekkini. Kkes-as-tt-id, efk-iyi-tt-id." Illa lḥased wayeḍ, deuxième catégorie, yessirim bac nniɛma tazul. Ad k-yini leflan yeṣḥa, ilaq ad s-truḥ tezmert. Yesɛa ttijara, ilaq ad texṣer ccarika-ines. Ilaq ad déclarer faillite. Ilaq ad teɣleq tḥanut. Ilaq d aya, akken ad yaf iman-is à l'aise. للأسف الشديد. Illa wis tlata, wagi dangereux. Wagi yettwali ṣaḥib nniɛma, ad s-iqqar: "Kkes-it akk, sens-as nniɛma-is." يتمنى زوال الشخص صاحب النعمة. Tagi tewɛer la catégorie-agi. Ur yebɣi ara akk ad t-iwali, ad s-yini mačči ad s-tekkseḍ nniɛma, a Ṛebbi kkes-it netta, complet. Malheureusement, هذه أمراض. لذلك Ṛebbi yenna-d: "ومن شر حاسد إذا حسد." Macahu. Yiwen wass, yiwen yesɛa ileɣman, ileɣman, lxir, ṛṛeḥma, ad d-leḥḥun akken di ṣṣeḥra. Et c'est un plaisir. Iṭij ad iɣelli, ileɣman ad d-leḥḥun. Illa yiwen uḥessad, iḥsed-it. Yebɣa ad mmten akk ileɣman-nni yakk. Dɣa iruḥ ar yiwen ikkat s tiṭ, xaṭer llan les spécialistes n wallen. Ah, des spécialistes, ah? Ah, nɛam, ih. Ad k-iwet s tiṭ, ad k-id-yawi KO. KO, ɛla ṭul. Alors, ini-as: "Arwaḥ, ad k-id-kruɣ waḥed ṛbeɛ n ssaɛa, wet-iyi ileɣman leflani s tiṭ. Ilaq ad mmten." C'est bon. Qqimen akka ttṛajun. Ṣafi, win akken iḥesden akked win a bu tiṭ yesɛan les missiles. Ini-as: "Prépare iman-ik, qrib ad jbun ileɣman." Ileɣman beɛden, banen-d kan cwiya. Lḥased-nni iwala-ten. Ini-as: "Ḥased-iten, ha-ten dihin." Netta, win akken ikkaten s tiṭ ixuṣṣ cwiṭ iẓri. Axaṭer ɛyant wallen-is si tyita. Alors yenna-yas, atna d ileɣman akken kan d-jban i tiɣilt. À l'attaque. Yenna-yas: "Ur ten-walaɣ ara." "Twalaḍ-ten ar dihin?" Yenna-yas: "Walaɣ-ten, ih." Dɣa iwala-ten netta, iwet-it s tiṭ, idderɣel direct. Tfehmem lmeqsud? Iwet aḥessad-nni imi yettwali s lebɛed. Au lieu bac ad iwet ileɣman, iwet aḥessad-nni imi yesɛa iẓri 10 sur 10. Qqaren-ak yiwwas yiwen, smeḥt-iyi, ṭṭebba n wallen, iruḥ akka yiwen, akka am nekk ixuṣṣ iẓri, yeɛni, yenna-yas: "Ẓriɣ lḥuruf A, B, C, D." Bac ad iɣer A ameqqran, mbeɛd A amecṭuḥ, mbeɛd. Yenna-yas ṭṭbib dihin, amuḍin dagi. Yenna-yas: "Ɣer-d kan acu lḥuruf-agi." Yenna-yas: "Ur walaɣ ara." "Anda yella lḥerf-agi?" Yenna-yas: "Atan deg uṭablu." Yenna-yas: "Ur walaɣ ara aṭablu." Yenna-yas: "Atan di lḥiḍ." Yenna-yas: "Ur walaɣ ara lḥiḍ." Yenna-yas: "Atan rrif." Yenna-yas: "Ur k-walaɣ ara kečč." Netta ur t-iwala ara. Ṭṭbib akk ur t-iwala ara. Amek ara iwali A? Ṣafi. Neɣ B. Ṭayeb a sidi. Idan leḥsed ay atmaten itett lḥasanat am akken timest tettett asɣar neɣ isɣaren.